Kaningje kangtung abang ke lahelo. Pini la council anghoi inghoi kep ke baduta nangthurdun longji pu laso alam aphan lok Karbi Anglong nangkacheraidetji, Karbi aso, Karbi akhei aphan nangkedongthip nangkechodetji atum aphan labangso anghoi keraipi aphan lok pini ilitum kachopethe IMSC, IEM atum, IMLA atum kopilo amei along along kitap anghor anghor si keponsi hadak si pu. Jo, konatsi la non song 26 a-seat sitame reserve pu dolo. Ave reserve pu ave sita open for all pu tame nahok atorte. Pini kitap constitution apur-et noi. Ile abangphutin arideng si constitution dolo pini ke ot kailo abangphutin si expert lo. Meeting along along ta kitap kanghordun abang doi. Haladak ta langdoi ta. Pini alanglitum aphan neli bangso amei ahong pen arjulo. La non kedotang inghoi 26 ta open pu konatsi ketok ma halabang Karbi Anglong arat aphan alanglitum chethan peme nang. Ave laso alam nahok ketok ave. Alanglitum kipudam abang ke rules nerkep along alamsi pudam. Rule nerkep along abang pulo. Vote kejok long abang lote MAC athurdun longlo. Sita dak komatsi vote kejok longji ma ha rule 128 a-rules along kipu do. Dak Karbi Anglong nangkelutchok abang aphan aling le electoral roll along amen kethap nangji kali. Non pini Karbi Anglong nangkelutchok abang aling ta electoral roll along amen kachethap thot ke ilitum a-council kachepahemphu atum, ilitum a-council kachari atum kachelangdunde kamathathe apot. Lasi kechokche ke alangtum. Pini kadokave ta permanently resident keman-et ke longle phelang ta ilitum piore ke. Sakori ta bangsi long varetpo. Tribal ilitum Karbi atum long ma longle ke lason pulote lake arnisi ke sitting seat kep kali kadokave a-seat sita pinangpo. Sita alanglitum eson alam abang ethe alam abang alanglitum chematha nangji abang ke lahenlo. MAC le kelonglo pulo tangte EM ta cho-unlo. CEM ta man-unlo. Haladak ke reservation avelo. CEM, EM ke reserve kali. Practical politics ilitum langdam senang. Dispur komat kedo dak Diphu ta hala abang aphansi pangniji. Delhi komat do aphansi Dispur ta pangniji. Lasonlo pulo nade pini arnisi ke lasi neli ke arnisi ta ningjelo labangso aphrang ta ningjelo. Lasi laso a-clause 2.3 jongsi non ateng damthor rapi chundet pulo tangte Karbi Anglong Autonomous Council, Karbi a-CEM, tribal a-CEM ke non kechobom alangli ilitum a-CEM akehai lo last lo, aphisi lo labangso aphi ke ilitum long. Lapen neli pini labangso amei lang puthot ethe kaningje thu kangtung abang ke la kaningjeji abang ke lahenlo. Don marli, korte ingjir atum, labangso pirthe athak Karbi Anglong puke along apre ke long thai avelo. Nohok le dam ita longlelo. Ilitum ke ha Mars chiklo long, pi chiklo long, so longle kedam thek kali. Lasi labangso alongle alongsi labangso pirthe alongsi ilitum reng nangpo, ilitum kerengdet kali, ilitum aso asu sitame ladaksi reng nangpo. Lasi labangso alongle abang ke ilitum chekhang nangpo. Lasi non apor abang ke ilitum ke kachepethe nangji ke nang party, ne party, neli party, nangli party, alangli party kali. Ilitum ne song, ne mei si kapethe nangji laso abang kali. Ilitum non kachepethe nangji ke khei lapen ke longri longpat. Lapen la jongsi thekthe pulo tangte kopilo ma korte ingjir atum don marli. Ilitum Karbi akhei labangso pirthe along ke ha rong ajo le bang aso asu aphan kachetam asonsi mo kangbo angden ilitum chethek un-edetji. Tumi he daksi dolang tio. Non natong adam jui na kangbo det lapuson ansi bang. Lapen ke eson alam ethe alam kijutsi lo neli pupo labang ke. Pini ilitum Team Karbi Anglong chokche. Lahai kadokave keklem kedam chokche. Pudamlo pulo tangte kopilo ma la song throk atum aphan ke pon kodok kodok mat pachetok kut vandet lason ansi mandetlo. Athe non keklem kedam ateng lote labangso accord tokdet pen aphi ke Team Karbi Anglong si arong arong a constituency a constituency kedam peace and development rally keklem dam. Pulo nangte alanglitum tong ke peace accord kachetok ma, hala song throk atum tong peace accord kachetok ma. Lahelo ilitum kelang nangji abang ke. Lasi neli pini labangso adhorna ahong pen Karbi Anglong arat aphan kachiningri kangtung abang ke lapu helo. Ilitum ekopai dong kelangno lone, mate akhei dong lapu ding hajak lone pine untik sorsa po nangkehai liji ke hala. Ta sorsaji, kangtonji, kiputoji ke arni angthim angthim, jo pangthang pangthang si election ahut pulote halasi nanghaili. Ladak helo ilitum kechokche abangke. Lapen labangso kechokche, chepechok thekthe tik ke ilitum ke council ta chekhang un-e, autonomous state ta long un-e, kelongji ke non ove thomkep le chesong seta kelongji kali ke, kedotang a-council ta damji non abeng ok chun nang. Lahenlo. Lasi la song throk aphan neli kachiningri kangtung abangke lahenlo. Kedamtang Dengaon a-meeting aphrang aphrang sitame CCU pensi phapilo, a-meeting phapilo, Taralangso alongsi dolo. Haladaksi kadokave alam chethanlo. Halabangso ahut ta nelitum kadokave atum pulo. Nanglitum rehabilitation package ko-an ma kevanji, koson ma kevanji, vannoi nangpudun athai ave. Financial package ko-an ma kevanji, vannon cholong thek an chonoi nanghang un-e, nangchot pitin un-e. Lapen ke general amnesty a-package kopima vanji, cash do-an kosonsi kechepejokji ma, laso kopi abidi ma nanglitum along, kopi a-package ma vanji, vannoi. Lapen halabangso arni lethotsi pulo, Article 244 un-edetlo pulo tangte kopiloma, la un-e tik ke chetokri pu ta nelitum nangpudunde pusi. Seta halaso arni nelitum kachiningridun abangke kopiloma, administrative and constitutional changes. Dak chari chalom lapen ke aron atang kelar akam abangke jongsi Article 244 un-e pulote halabangke nanglitum dengdedet nangji pusi. Kresirkep arni dak kopilo pu panel discussion ahut ilitum a-MP akehai Biren Singh MP pu alanglitum aphan nanglitum dictate un-e. Dictate ke nelitum. Seta pulo ta, oh, Horen Sing Bey, alangli pulo, nanglitum, alanglitum aphan dictate un-e. Dictate ke nelitum choningri ke choningri un ke. Seta na, lasonthotsi alanglitum seta nangtum hadak pen kopima kevan netum aphan nang-impose un-e. Nangpanghor un-e. Netum inghor he. Karbi Anglong arat, Karbi arat inghor he. Alanglitum pulo press meet along sitame pulo, komane a-Kathar sangho, komane a-Teron sangho, komane a-Rongpi sangho, komane asong aphan nang kopiloma nang aning nangpangsamji aphan le netum keklem kedam an ke. Netum aphan aning nangpangsam nangne. Khorsing Teron aphan aning nangpangsamji akam ave. J I Kathar aphan aning nangpangsamji akam ave. Saising Rongpi aphan aning nangpangsam nangji akam ave. Party ta asong asong aphan kopiloma aning nangpangsam nangji. Aning pangsamnoi Karbi Anglong arat aphan. Ningkan 15, ningkan 16 nangpran chethong rut hele parphang tan nangkachesong komat apharman ente. Komat apharman lo, Karbi apharman lo, Karbi akhei apharman lo. Karbi arat aphan aning pangsam nelitum thang nangpudunji adim ave. Pini sitame financial package kopima kedo, labangso accord along, MoS along, settlement along. Rehabilitation a-package kopima do hala nelitum thang pu un-e. Nangchohang ta nangchohang un-e. Non ekhei isi pen ketang ponlokji kesung pira punji halaso along ansi nanglitum ana pudunchot. Lasi alang nanglitum hong kevang, nanglitum choklem kangsam, chodam kangsamji aphan keklem labangso accord kachetok hadak ke nelitum ta kaita nangchoro dun, nangtum nangchongthum dun, nangchorne dun pu. Seta pini labangso clause ke nanglitum chematha thume. Arnisi a-panel discussion along ta pulo, choningrilo. Keme lethot, kechok lethot aphan. Nanglitum la song do-an aphan chingkidet te kopilo pirthe labangso Karbi Anglong kiplukji ma. Kimke ke mati. Hang me ke non ta. Kopilo kehang nu dak ke. Hang nangji ke, chingki nangji ke, chingkilo te chingvailo ta tovar nangji ke. Lake khang un-e le bang ko-an aphansi nangli jail kethappo. Bang ko-an nanghosi kitipdetpo. Bang ko-an aphansi nangli ketherdetpo. Karbi atum langdamlo pulote chercher archar vet pu me. Ning oi meme mama. Seta labangso akhei neli aphrang ta ephong ningje longlo. Hele ton clock seta nangkroikre pulote nangkroikre. Lahelo laso alam abangke alanglitum aning chibi nangji. Lapen ke lake la pini labangso amei ahong pen alanglitum aphan kether pu kali. Alanglitum aphan neli puthot choningri thelo, nanglitum ta khei apharman si kachesong, khei apharman si kachesem, keklem lapen pini labangso accord kachetok ta nanglitum asong throk apharman anchot pulote la nangpudun adim ave. Seta labangso khei isi apharman si kachetok, lapen laso khei isi arat si pini ke aning do. Aning si pu ke kekroikre ke JACAS atum anat ke. JACAS atum anat pulote kematha nangji ke, JACAS non bang ko-an le do, bang thom phli tot chongnan mati. Matha nangne ngende. Di amat ke akhei pen masi ke, asong asong si arnivang si ke protest ke. Ante ladak ke alanglitum chem lasi alanglitum aphan pini choningri thu lethotlo, keme lethot kechok lethot aphan ke kopiloma alanglitum song kedo-an aphan kopiloma chetha thura chingvai thusar lote ilitum pini ason apor kaprek lason arni keso chingtang jokloji, jethok arso pringet pringet lam ningje jokloji. Kardom. Si chirpar pipiklo. Jakas.